Moshili ame ondi mu hole Hakaenda namadi mukale tampeshele Kungatu holelenge opo ngo namukale Pandulenge mokanya ngeenge kunethele Kepandulo loye Eya. shikandikolelele Andiya pongatu apa tampulile Pehovelo apa nandi mupupu ovafimanekwa ovaholi novalanduli vounamambo va Alex and Johannes. Ya nena apa onde mu etela okambo kamwe kape. Okambo kamwe kape oko taka ti ondabo yeemedi, ano ondabo yeemedi. Ya ohatu ya tu yeni etukulwa letu lotete. Ewangadjo ano etukulwa lotete. Ewangadjo okwali la yela sheke ngomutenya nande oshinima shali ngaho efimbo loufiku nokuli. Omatungu mahapu efimbo ngapo oiwedi oya hangwa ya ifanwa nale oonaindongo vapu okukongholwa. Okamhepo taka pepe okwali ka talala nawa notaka holola kutya Shiyenga shaNangobe okuli pokudenga omata ile okwa denga nale omata. Nande kewangadjo kakwali nande osho oshilemo. Okamhepo taka pepe okaka naana haka tilika koshimati shimwe shomoshitekulu shaMukwanyoka wetemo Kandjembo. Vati ngee wa mono taka pepe ngoo kwatoka vati ohaka eta ovakwamungu. Oufiku oo okwali tau limbilike neenghono unene kovanamukunda vomoNanduli shaashi ou inave u mona nande onale. Omanga ovanhu tava diladila apa mutu ya denga omata, moo mewangadjo omwa hovela okudja omata nokuli. Hano eenyofi kwali da hovela okuloka ngodula ndele nomwedi nande kwali wa toka tootoo nao okwali wa tulwa komaluvadi. Keshe umwe okwali a limbililwa kutya oike mbela eulu la handuka? Omolwashike ewangadjo la nyemata moima muna eenyofi tadi efa omeva oixuna ndele nomeva aa okwali a nyika oshimongwa. Omunyeumbo Nanghunya okuli omutumba moipundi yaye ta konghola ofenya ye a tala omundilo oo tau topa komahodje eenyofi. Omukonda okwe u dika pokati komaulu aye omanga ondjabi tei panda moshifonono moshikwata-mundilo eshi a pelwe kuxe Nghipwedwa yaShomongula. Mondjuwo ondalu yaNelyango okwali i wetike. Okwa mwaka Nghikwanghulwa oya tya ondaka tai mbafa yo tai lifola noya tala kondona yondema tashiya. Eshi ya lianeka omesho omwaka tai ti, Likena shiveli, undula, ohanona paife oya eta omaulu. Nonande omwaka tai popi ngaha, oya hangwa tuu ngaho ishi kutya poima opuna omainda natango. Nghikwanghulwa oku shi shi lela kutya ngeenge omokuyakula oitoko ya kala inai eta olwenya lodila yonwa, yo ondubu tai kala inai kumba okudja monyinda, sho osha fa odala Nanghunya molupale ngee oya kala inai kaluka, nena otashi ti edimo eli kali na fiku li dalwe, hano opuna omainda aa makula. Yee noutashi okuna oupyakadi, ovakulunhu vedimo paife kave na vali nghoto naye, shaashi onale a lombwelwa kooinakulu naxekulu kutya na kanghame, eengeda daye oda nyika oipa yookatali, unene tuu eshi te litula mwaava tava popi exupifo vati laalushe nomambo malaula pomake. Nanghunya alushe oha lombwele Tashiya ta ti, Mutekulu wange, omadiladilo oye momutwe inaa kala mwa fa onyandi yekolwa komwandi. Fimaneka omundilo wooxokulu ndee to efa oinima ei yovanhu va tilyana, va humbata omambo pomake malaula vo ovo tuu taa hepeke vati ovanhu komamanya oko. Oshinima shikwao, fyee noonyokokulu omido detu oda ya, nandi tye itatu kala kedu oku fiyo alushe, kakele ngeenge omundilo otamu u tengaula nomaitavelo ovanhu vomayulu male a fa ookoko, nena omwa teelela oshilongo eshi shi finde peni? Fyee ngeno munye ngaho twa tala, mutekulu wange ngeno onda di, ngeenge onda di kedu oku ndihe na ombili, dimbwa ndi ka kale nombili kedu kwinya. Ndee ngaho otashi ti oku shivale oshelifola ombale shoovene ngaho nohandi ke mu tala onheni. Shikwao nyokokulu ovo va ka nangala nale kave mu uditile ombili maludalo anakanena. Vo ovo kwa li va pumbwa va kale omaameno eni. Ndele pokati keni navo mopaife omwa tula po omainda nomaitavelo ovanhu ovo mwa ya muo nye mueshi apa va xwatuluka momufitu. Ongahelipi ongholoki tai di moluxwa, omondi otai uya i ku udifile exupifo yo ihe ku shi? Ndi tye, oku va lya, vo ova pwa nee okuxupifwa nale? Ile ovanhu ashike va hala ve mu kolonyeke paumhauluvi noku mu shiiva oulai? Shikwao, vakweni ovo ove uya oku mu longa nye mu itavele ovakwamungu vavo. Ku wete nee Nomomahokololo kutya tave mu pe oyaa ooxekulu ava va li ko ile va xula ko. Ngaashi nee ho kala to ingida Kalunga kaAbraham meumbo omu omafiku omaufiku aeshe wa fa omunhu to pwiduka, oho kala ngaa u liudite ndi shii Abraham wokedu okwa li ko omido dilipi? Ile ye ina fa ashike ooxokulululwa Nghitanwa oshomongula, oonyokokulu waKambwadji kaNghitaulukwa navakwao aveshe vomidi depata eli va ka nangala nale? Ile vo osheshi inava shangwa momambo malaula? Omolwashike mu na okudina nokwiitavela kutya ngeenge ovakwamhungu vomapata oohangudu, hano kutya mo ngeenge to alikana nokufimaneka ooxokulu, nditye ovakwamhungu voye, osho oulunde. Ove to itavele ovakwamhungu vomapata oohangudu, ovanhu ovo muhe shii ngee ovanhu ile oifalakanena? Lombwele nge kutya omolwashike mu na okwiitavela olusheko li li ngaho? Mutekulu wange, oshili oto efa to tondifa omidi doye. Vakweni ovo otava popi ooHabraham noovakwao ovo ho kala to ingida omu ndele ovo ovanhu va fya nale. Eelo pokati kovanhu va xula ko nale oli li peni mutekulululwa wange? Ile ovafi ove lidule? Nditye ovakwamhungu vovanhu ovo vomesho a fa oimbishi yokwenye noipa ya fa eeni domauni ovo nee vawa unene? Onda hala tashi ya katekulu kange u fimaneke ovakwamhungu voye ndele nomufyuululwakalo woye ngaashi tuu nafye twe u fiilwa kooxokulululwa noonyokokulululwa ovo va eta po omapata aa. Omwa ti omuhongololi edu lomulodi. Kakele ashike momaludalo opaife ngee omufyuululwakalo omwe u efa u uteke po oo ekipa lombuda li mu kwete, otamu ka xulila peni mbela? Ovana veni otamu ke va lombwela vali shike? Oitana oyo tuu oyo ihai lu. Olyelye ta ka kwata vali omaludalo eni komamango ngee nanye ovapofi? Ovanhu mu li mounyuni mwa nyonauka mwa fa oikundi yopomaongo. Ndee shinya u pulwe ku shi shi, shinya ku shi shi. Omwa shiiva tuu kutya etango olo otali shi tali ka toka? Ndele eshi tali ka ningina ngaho osho tuu tali twaalele vamwe vomufye ovakulunhu. Otamu ka petela peni vanhu onye? Shikwao, onda hala ndi ku lombwele mutekulululwa wange, eshi to ningi nena osho tashi ka kala oshidjemo shoye shokomongula. Ashike ngeenge oto likokele ondjadjo nomafundju, nena u wete u munini pamwe, kala u shi kutya yakulupa naye okwa li tuu onhana, wo omukulunhu kau na fiku u mene eembinga. Tashi ya osho tuu osho ihashi londelwa. Inamu dimbwa, onye eengudi dokomongula kakele ngee osho tamu i ngaho, nena otamu ka kala eengudi dihe na matwi. Ndee mbela ongudi ihe na omatwi ongudi tuu vali? Aaye, ngaho osho oshiti ashike shongaho. Hano kashi na fiku shi kwate vali onduda. Otamu kwenifa ovakwamhungu veni kedu kwinya noinima yeni oyo tamu ningi mopaife. Omunhu nande ovakulunhu va hala okupopya naave kave na ashike kutya otava popi naave ngahelipi. U mu mone nee mondjodi nghene wa dja mo to ifana ovakwamhungu vooAbraham to ilikana vati uhe na lufo. Ish! Omufifwahoni nyee. Omhepo yovakwamhungu ya tauluka omafuta kai na fiku i ku kalele. ile i ku amene nande u ilikane shi fike peni. Oshinima shikwao xokulu okwa li ngaho hatu popi navo nee onguloshi ndee vati nandi ku lombwele kutya edimo olo to ka mona olo tali ka kala lomumati ou a teelelika oye a kwatele po epata eli ndele noiti yalo. A pukulule ovo va ngwangwana nokukandeka ashishe osho shi li ominge nomufyuululwakalo wetu unene tuu noiti yedimo eli. Omumati ou te ke ku dalifa ota ka dja medimo lovakwanime, opo omumati oo a ka kale e na ekipa lovakwanime, do eehalune adishe di kale omanembudu. Tashiya ta nyamukula ta ti, Ahowe tatekulu, ame nghi na fiku ndi ninge epunda, nghi na fiku ndi ye momilele manga ngaho inandi hombolwa, shaashi oshi li ominge naKalunga ketu kaHabelam. Nanghunya ta nyamukula katekulu ta ti, Pwilikini tale, ovakulunhu ova popya va mana, noitava keelelwa kwoove u fike opo. Ngungila, ashishe osha pwa nale. Nande Tashiya kwa li a uda eendaka daxekulu di li ngaha, kakwa li e na nado. Okuwete xekulu oye omulunde, mukukutu neenee waxuuninwa. Ngaashi paife nokuli nondonwa oya shashwa nale nokuli medina lOmwene. Okwa li yoo a tokola kutya ke na fiku a ninge edimo ngaashi xe ta popi, shaashi okwa dama meitavelo nokuya momilele osho kwa li oulunde. Konima yomafiku itaa dulu okuvalulwa, vo ovanhu ove wete nokuli ondona eshi tai fiya omate. Kapu na malimbi, keshe umwe oku wete kutya ondona oye lihumbata. Nanghunya nanekulu laye Hakukwangulwa ova kala tuu ve mu tala. Elaka lovakulunhu ihali dinwa. Konima yeehani donhumba, yo ondona otai ingida okudja monduda, hano mondjuwo, koshifeta sheehama. Odala Nanghunya ngonguloshi natango ya dja ko okwali va popya tuu ngoo nooxekulu shomongula mondjodi hano ta ti, Omutekulu woye tashiya oo, ota mono okaana kokamati, oko taka ka kala ekipa lakula lepata eli. Eshi tashi ningwa, hano eshi otashi ningwa okukaleka po epata eli ndee noiti yalo. Efiku taka dalwa, eenyofi odi na okuloka molupale loye. Omwedi ou na oku ka tula ko omaluvadi. Ondaka yonime oi na okukumba okudja monyinda, yo omukwitoka i na okuetelela olwenya lodila yonhwa mokalupale kondjuwo. Ove shimha wa mono eenyofi da wifa omata, panda ondjaviti moshifonono, omukonda u shimbika mokati komaulu oye. Manga ngaho kewangadjo inaaku wa onyofi ya finda outokelo, nena naave ino linyenga mo molupale omo. Ndele shimha wa mono ya kuluka, nena, fikama ndee to kaluka. Okudja opo inda mokalupale kondjuwo ndee to pula okaana u ka pewe, shimha ashike onghowa ya tetwa ko. Ka yelufa mombada, ndee shimha wa mono omwedi wa ninga utilyana, ka fiila omate mombaba yoshipala, ndee to ka mange eefungu domhedi yoye moshiya shako. Konima shimha we ka mange eefungu, ka tula olwenya olo le uya nomuku. Okudja opo, to ka twala koshiunda sheenhana, oko naka nangale. Ino tila, ashishe osha longekidwa nawa. Ooinakulu ovo otave ka pe ka lye. Ongula shimha eshi etango la di eemwengu, inda ko, ndee to kande odidi oyo yombashe kwatuka yedila. Ka kandela moshipala, ndee noponghowa, kudja opo omumati oku na okukwena. Heeno ota kwena shaashi ina tashiya ita ka tumwa vali. Ohatu mu ile ko. Mongobe omo omo nee ta kala ta nyamu omo, ndee oto takamifa ina lya nande vali omashini ongobe imwe ihefi oyo kwatuka edila. Mu pa edina Nghipangelwa, omwaaluli woiti yovakwanailya. Iya, omufimanekwa, etukulwa letu lotete opo la xuulila po. Iya, etukulwa etivali okatendo kotete. Oufiku oo Nanghunya okwa lombwela ovaneumbo va ka nangale diva. Omwaka waKukwangulwa oi li mondjuwo yondona yaye oyo i li koshi yoshifeta. Ohatu xwileni manga apa for today. Ohatu xwileni apa, something came up. Yeah, okutya ike full audio book ile soft copy ou wa hala omufimanekwa wange opo dili, oda manguluka, oya manguluka paife. Yeah. Ewa. Ano osho ngaho, uh, fyeni natu xwileni manga apa fimanekwa vange. Shi ya monafana omuti nomuti. Fyeni atu natu shakeni metukulwa la shikula ko. Tango unene.